ya Baibuli. Mwancho muligereria on Dizi TV obwansu bwomugusi tigango sogeri naende ase omonguru akonyariri koba asomotinyigo kane nyuma yomotimoko o Easter omotimoko bwe Pasaka oyolenge omuyake imana nebiro binde tolegaiga ase ngincho yomurori boborema ase obwima buna botambe gwetera Dizi TV obwansu bwomugusi chingaki nebiro bunebiga byarero mwancho muligereria eyekoro kwa Dizi TV obwansu bwomugusi inyora na botonyora gwetera social media pages chonsi Facebook page ito Dizi TV News Digital YouTube Dizi TV News umurobole masobo mu mwancho muligereria yoko chira kirali tuko chinga kine biro ne bigaria rero tuli ne kirenga yoko semia gokomanyia na gokogokia iguru ya mangano nsipi alia arengete gosatungetie abantu baitu abali no bale mangi ko chana koraga mwancho no muligereria nkoleta abageni bagotokwana rimurolya no bonega onyare kobogo twaro boncholeria ensemeri yo mugano sokoro bono tiyoga iga egocha kuguchira buna omoroberio obene kolende tingo tigetigo ayo mwanchu abwe ensemeri mwana sokoro na koleta ndegrunga obokwere magukoro angete gwetera ase oborema obokwere magukurangete noro negochikobe segment elia egotochakeria kurwa buto enda sengambo no mogeni ito nyuma yayo twakora nengana entwani ase obole mwancho muligereria una botambe nche no murali o brother power Jared Wilberforce nkobwatera na nsema yemanyerio no yo mintori sase lady amose una botambe nkole tomogeni one atokwani totebilieta no mogeni twamororega ikali monka geta matukara abere makega kurwa gashitega gatari mogeni mono katumanyira marita na sakurwa ngoretere ngotebinga obokwere magokurangete mboro byo boiga kurwabo twanda sengambo yeri tukirigarero mogeni ngakiese kwarumbiere sinarumbiere muralia nande karibu Dizi TV. Thank you so much. Na kiokoro kubona to inyoria mbali ba korale tukulitangani. Asamaria tani wankoro ku Pastor George Morara Manani. Pastor George Morara Manani ni garumo pastor. Nseye ministry ya Baptist. Na ende ni wankoro nsemo ya Bonchali. Korua sakoro kuliana oni wa wetu wasumbi. Liana no ere wichimatabu. Na ende Pastor George asamangana yewole mafu. Ni gare chairman ya Kisii County Persons Living with Disability Community Based Organization. Ye watranji county ngima. Yes. Alafu naenda akawae deputy chair ya Bonchali Persons with Disability. Naenda akawae chairman ya ward ya Riana Ward. Okay, bono bwaterera igo. Kwa uru mwancho muligereria gondi no umurandia, pastor, kundekane George Manani. Bono wateba? George Morara. Korwari George Morara Manani. Yokora kiro mondo rujo jakare ko kumurara bono. Thank you. Wanda tobere pembeni abuga ndatebya abantu nga obokwere magukurangite mboro byobo nyuma yayo toretekerenga kingambo yito litukeriga diarero. Mwanjo muligereria. Abantu mbaroko nyora sekenyoro abwesto menyete. Konyoro monto kosena matanga abwate, kosena abageni abwate. Kosena mogoko tu monta amwire kwegoke. Koso monto obekire gento kende kiae. Omonto manyagosa gotuore kenyoro. Omonto tuore kenyoro kurusa tatu chiabo tuko wekachinza kianda chia mambi. Monto muri kwanyoro monto na matanga ale kenyoro mbuya mono matanga antoliko kana. Omonto nakigeni abwate kero abantu bachire gokwani omwana orangeri chiabo lia kimai no bale. Omanya kuogereria abantu omanya kobeke liogi abande bagukura abande bakoiririata bebange kenyoreke nabande mbarororo batagete gotimuka tarayoka kwanyoro omonto twese nunanje no mukristo nande muna mboto mo pastor se studio gaiga kwanyoro omonto kosene kanisa nyasao tokonyire no era se kenyoro gali akiri chikulira tanga beka makondo akubuga aliese mo wikira uka omonto manyakobe kali kondo lirikobe ko moteigoro gakondo ngale to achirira matanga kale karo kwe aucha na arabe ke disi katatu
omanya kuogerera abana baraire abana bagosoma kenyole kyu basunywa no gosoma bono nkubulika una magukora akaburirie okolima ko bwata matanga ko bwate kegeni kamo bwata masabo kamo bwate moyegondo imuratware bono lindo moyego yotabu ibwe kenyole kegima inui imokorengera linga abantu bande nabarobugo mbatageta omurembobo einda mario giaya mwaya kyani okolima aya namayabori okolima takubikira abantu eriogi abana mbale kenyole ekikiao bagokina batagete gutimuka abana mbale kenyole eki bagosoma abakakambale kenyole ekio bagakorire emeremo obotuku mubaso omugima bono libatimukire naende none nabauri kobaigwete amariogi nari bagocha batoura kobagotura mariogi kari rororo mondo nokura mbayikomanya abantu baganyara komanya ngoyo gokura kurwa nomugaka brother power okale kouru egento kiaye gosoyo pastor okale gokura kurwa okouru egento kiaye mwanchuone kobwata omoyega tosaria omorembe bw'abantu bande okolima obwo nabwo bokwere magokorangete kwetera Ndizi TV obwansu bwomugusi mwancho murigeria onsiengo tera Ndizi bwomugusi kwetera somorobelio bwoborema ase obogima asende no murandia omukundekane George Murara Manani. George, yes ayo bokwere nkora ole seinari ebina bibiro ebinyoro njema okoro nange to bokwere ebina bibiro ororo naende bona mario yago giabiko konyora rero ni mix abono umuntu umanya kubeka makonda yetatu webanga nande kende nkeyo okay ega uno pastor wanjira ni ngabande mbere bakoenda overboard yoginara kugenda overboard actually basta ndasenga mbaye tukuri rero George gwate banga igoro murai webyombe ao ebya barema ase county ya Kisii guchakiraga ari se ward ya Ariana gotira nabo igona ndaye no mu pastor nekero mu pastor boiko igona ndi no bwato burai bono na se kanisa agaria no bwate segment ya disability. Yes George ena korangiri go chae kiagera okoranga Kisii county bono twangire goika omuraria Kisii county ntobwa tobokomu naende onye abantu baro bono tutageta masabo abakundekane be county abons piba bwaterane igo bagocha basabera abalemafu okobo bokomu bwa Kisii county igo bogocha from left right and center tali abalemafu boka bwa tobokomu liba gaba ke akabere ng'abalemafu nabo bwa tobokomu but again ninterenga kali balemafu boka abantu bali buya bantu bali bagwenta okonya balemafu batekiri advantage yogo tumeko bo difference yobo koboke weaknesses chinka kya balemafu kubanyanyasa no nyamono bono ekero gotebanga igo muchando tubwate no ringa still oko bagekana nkoro bado asoburai bwa barema ime ya Kisii yagera abantu bachakonya wale se bago soera ime ko burukania mangana. I remember the last time I was here muraria yes itu akwanete nga gotebinge kene uburai mbole bwachore twe Kisii county okambori nguburai yobo ngokora bole gasi ne serikali ya Kisii county nga gotebi ento bune ngekora tiki nkeyo naende nga gotebi kabisa nga uburai yobo nigo bwatugutirwe ensemo Kisii county nige gokora nabantu abangao abutoko turanyare tinta katiko tumekeliete elio lakini nabo turabase kutumekelieta chikatero because omuntu okonyore gento getari kiaye like now in the Bible we have abantu bari kurukwa Farisayo twali kurukwa ngai hypocrites yes uko tumeke gento gete konyore gento getakurengeti so it's kind of abantu bagende kutumeka no nyambono nabantu batagwenti kutumeku egere bintu gete birengeta abantu gete abale mafu ndiko baikira so igostire mibakane nero robando by the way wana bantu limba chitwa kabekwe payroll bantu bali baranya kolera Kisii ga bale marotana ko bekwe payroll matuka alliance bantu bali so far tigante benga gwikira bono iga tindanyora information gwese babekwe payroll. Okay, that is just by the way. Bueno, currently
nimanyete nga ebinte binge Kisii County igobite nini nande nakurangiria ankobori swali nkobori botambe nga bono Kisii ntwe eturana kolera paka kaye sairane umanyete Kisii yakabeire mutwe asama ngano bolema amatukare maige myaka 10 igagochima iga Kisii County sounded like you are doing really well. Bono George Pastor ayabuno ikarasta I'm sure kwalere somo chando kwaleteki asomo chandole what are you doing to address ye mechandeji? Actually what I'm doing to address ye mechandeye I remember the last time mtu akwantene president. Yes. I was trying to advise him because mine bwa mangana mbolinga ki president no nyoncho ali twemireme yobo yabalemavu ebintu mbire konyana na ikire komanya ataramanya nere mbira amanyite ntamanye utamanyete bono I was thinking because I remember the other time when I talked with you here na gotebetinga litanga ni kabisa sekere mechando ya Kisii County ya lenge igoro etu wate faction irenga isatu. Yes. To wate faction ya Kennedy Kombo. Yes. Gatwale faction ya Nyakebako Joseph. Yes. Awari kuruka ji president. Yes. Na nche ya ne kaba the third faction. Ye arenge nche na rekoro kwa chairman. You see? Ye DPO ya ne. Actually toga hacha on board. Toga chore task force. Karosirichi kwa liyo kutuira sobacho. Asobacho. Which means we laid our arms down. Etu wabegete birwane nonse. Mukaiwana na. Embrace peace. Yes. From the word go. One cannot embrace peace from the word go. Eyata keirenga oyo soeto bu president. Otorangeria baraye batatu tuamo konya sa kolileki. Asataruja saruja kwamire. Because katika beren I even told you the other time nga oasesie mo governor. Yes. Ya bero bokumwese president yetu. Kuna bu maene. Na Kisii County umuntu egendete gutumika no muntu mwao pio tali president president kone gente ke gokorekana kwa boli president nga no manyete ko ya gento gito gatebiti manyete lakini ko chikurigererie segende ke kale gokorekana umuntu oro no munga no mungao igonga president ye itwe miaka nkwarere 5 tu amuchore tato korere is working with tied hands maoka egasibiri. Now what about the other members? Kera a president yero no matena ankenya no to kwanega Don President Koro William Ruto taliba. Yes. William Ruto yo na bwate cabinet bwate ba CS gatwara ba principal secretaries go chinse kira bantu mbaro gocha no visi aya nyene eri sare gali office of the president igabwate chief of staff nero ko manage mangana agali because bwe kata nyara okaraki kwe manage. My thinking is ekara office ya chorirwe abara ibande bago chorwa ebakubwati a president. Bono e president bato muchando gose nobo kongu gose nobo bora egwense bato muchando tigango tebiga oyo mito murari ntagete ko ba very open ke kwarangira mu pastor na ndi nkwana kende gyonzi ni matenga kene kinkira be karane kene ngukwa. That's what we want. Bono iga abantu bali twachorete as the executive ye county they are not working together. Almost secretary bwe county oitwachorete okurubo girango maate ndamanye ngo sininga tolelieta. It's okay. What was no mundo tolete? Nicodemus Ontumo. Yes. He is also the secretary of my DPO. To akole neremere emire. Most of the times wasesi alenge obisi ya rugito. Ekera wasesi obisi ya rugito no murai. Ekoro office national council. Yes. Okonyora kende ogo chikotebi president president yo motebinga ogo ntebi bunamo. Oigwete. Ebintu bune bikagera badivete bano mbali gochiamo. Oyo wakora ebintu byaye, oyo wakora ebintu byaye. Banta mbali work together. Ngakatenga nderega pastor, you will bring peace. Mato ikira sibona kubitinga kuikama twate abanyike maene na liya bari mabura akore gendo kieke. Gendo kire kwa arrest gento twirorere nga oyo kuro Nicodemus inkiare. Ngia tore tukaba. Nicodemus is the county secretary. Kisii County Secretary General. Igwete a secretary nere secretary ya Kisii County non tegerete bakamo propose bakateba nere barabe bago tumeka aso office ya rugito igwete ekera konyorire genta kwa na uchi president yo motebinge kwanga bunango ndina ganye tente bibukuru warari ko biboro manya wote biyaye. You see that?
surely as we speak bono iga naenda I want you one of the fine days on TV to kina Nicodemus. I will. Atebe gentekega. Because buna bono iga tokukwana iga. The last time I called him and everything ere bono ila nilenka atimoke. Na yukende yonsi tagukwana tagokoraki sababu president iga komorora omorora buno muntu tagete ko sabotage uraibaye. Kwaruri omuntu tagete kulina abere kurigo kurigo. Tuise omaete de ekie karongo kwa ngoro ya secretary it means no en committee members bande yari in the dark. Yes. Igoro cyo buraitwa chorete mubwate shida. Iye tali tanyo kwa no ndeni jina kwanira. Na utatu kwaneko. Na ene no oranga no president yo monyene nero ntebiringa abantu bae bamuberere problem a problem you see. One bintu bune biga actually bintu kumedinga onye bintu bibiro abantu abamba chorete they supposed to work for umolemafu. Yes. Mbabwate differences. Mbakorera umolemafu gasi. Nakinta te kubolinga bono. Ekero ngakirinyo tera uncles chiale ngororo yo minto pasta. Nande na bwato muruno yo ande gase na kabeire ke kabanga bona abantu aba eso limubaga ine mubesi faction yo sesa to goseinya bono omolema rute gokorerwa mirimo bune koreteki buneta keire. So everybody thought ngalindo bochori bogokorwa abarai bagochorwa bali batakeire bone mechando yakorireki yaherire bona samangana yo spiagenderete. Bono ngai gosomole maru Okisi County agotoka engira ni baki seli swali na boletie no muntu bono go defend ndego bono yekira se ekolekana abantu ba Okisi County abale maru basoke betetebo kikiagera bono na abantu bajole tumbo ati mini nkobero bis ntagete goteba igo moralia. Yes. Abantu ba Okisi County abale mavu bono ige batigalita sama gokanya sai. What? Batigalita sama gokanya sai. Ngokwa nandemete ebara sama okanya sa anya sai because Okisi County nkagerete nero yoke bugate abantu bari nominated yabange ba disability. Yes. No, Four of them. Nyamira tayo no yamo. One of them is my very closest friend to agasabire nere. Na bonda mkwana leta ustimu kwa. And I Mike Mosati no mosani weke pindi kale. Mike Mosati is a friend of this program. Yes. Eliaswa kiende ketangania promise dinga bono around yetu aswaire bakatema gutubeka ama bakatema kubuna factions factions tukaira na kato kati abara ibali bechi faction onde gaduira nenka tutiga bara ibakoreke bakore gasi ebinte ebingo kwanaga mbabi manyete buna tukukwana mba manyete nga Okisi County kene kiri yakorekanire omuntu naro liro origiriko kocha okoriko fuatilia mangana ya balemafu because the other time na what the problem ne county over us na ale na etuliana nkanyoro muntu geto koreto muchanga umura gisiyeli kiale ngaki I remember to korete news ya yuga. Yes. Omuntu tagete ko chipi na tagaka onkonya na ande nkoibu mono korigo konye binte bingi na sande mheshimiwa sande I congratulate you and I echo you. Let God bless you. But ababande mbali ko kwana I remember there is a lady or nominated akana jira ko shanera lingana gete ikari gete kondama ngasibi muntu rento tagiva nere ngakiandama ngateba okay thank you teganya sa koreke nero manyete oino murayo choriro wente kon represent ko ibekere rukiani. So what I can say is abantu mbali batakete ko konyo muri mafukisi no yeno mheshimiwa Steve Arika. Steve Arika has been trying. Steve Arika has been trying so much kwa mugore ndamo lakini yuma tena na bawi ko bwana ki ngakiba nanenda kana korokana sabale ma babu ata bantu bali nominated back what Steve Arika was na alingi front line no murayo Kenya samu sisi George omwancho murigereria ekoro kwa Ndizi TV owansu bomo gusita semya chiren kuma nambe yemo iminesko ya gusigo koraria asomunwa omuya omwansu omwanya getinge ikirenge tumuna botambe no gosemya gokomanyia na gokokia goketamangana mayekera ngokegoro chingero chinge cyo bosemya ne chokoko kya na boigo emerobiri miya yo bosemya nchwa ebeka Ndizi TV goetera se emitando yeto yonsi Facebook page yeto Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boigo tita handle yeto at Ndizi TV News mwancho mwaligile website yetu www.ndizitv.tv
net namba isi muna botambe no eri igoro gabo nabo tukwanira ase moye chinchere kyo omwanchwa omorigeria ekiagera okorora kwao gosokogani kwao no gochikwa gocha ase tule sembe abonaika umurobiro borema ase obogima nde no mokundekane George Muraramanani oyweto andere gukura kigimanga abale maruba Kisii County bonega sibatigarete na asama boko anyasai George. Yes sir. Igentonkere ligumba ndiri litaratwa nkwari kiko chaka gwata magumba na ndo ntoringire tikokonya abale maruba Kisii County wikabone ikeso gwa tuligumba by force by fire. Yes. Mate Kenyaboro negente kebesana Kenyaboro gekolie nabora to ancha bwatwe nanda bantu bakobe kenze bagwate nabora boko bakole eo bawo gwata na gotama ikaro kwa bwanire obakira asanti eso okoraki asemere meyemia bono nki kolengeretie ukorwaniriro kuno gwaki gwokoba. Is it because of what we call in in English inferiority complex? Mata bantu bari no montago muna gwate bange president gote wigento no monto lense yaye orange gobona yembo bigwakoraki wachire koba kuriguru yane gosenka besa kandi gosene bonone nengo bono past de karase tanto bakurwanirira te bange kene gae ko bakebe bono tigango tebi ekero abantu bali kurwanirira burayi bwabale mafu igo bakagitenga kanga kero kende kibesa nchire igura kiro igwete bagakagira nakanga opportunities nchikorete ki nchiro of course insensitive sinchialengo omuntu mburo bakoboke ebike no nyanja opportunities nchikorete ki nchiro gekogera. I remember there is umurainaro ukabeiro origeta abantu baye enyumba yaye narigete bigwete bona abantu bije bakalengera nanje kogenda galia nanje nchikolika kogenda ndika abantu bane nanje kogenda nyore nanje ebintu ebi nanje kogenda nkarase mustari wa mbele nanje yani akalengera linga kibesa njiro abantu bawo korake mbachi komanyanga most of us abatwa language faction yitwale gutuka tomanyete town byuka liyoka kiyo bizi etwale kwirwa we tumakoro buo kwari ne transport kwagenda bako bizigete wachi kubordia bale mavunga gentu getinga kitaliga gentu getinga kiyota koletiki kitaliga so ekera baminda babaika banyoranga bintu ebimbiyo bakarabande bawo bakarosa omuntu mate na rokonyoro bwate ngoyo bwo kole gentu. Yes. Like now the secretary ekera coach busongo ere ga kobera most of the times na mbona bora gende busongo munyororo obisiali busongo njuka na kiyo bisi chebale mafu okonyo muntu abwate omoyo liboko wone ekera nyorire gentu aho getuma gukyali inferiority complex iri gwateba nere guika yaswa ngabono nyalebe akali guika bwetangare kana nero monene because no nyeni njo monyene na atemire gukwana no murayo yo mona arorire ngagento na kiki akonte sababa mboli tibono okonte bibunango nkaboni mangana nga yakuruwera bunango kana nyorire gento kakina igulu musanyo no ntebiri nga jiwili je anjikaro na kubuli kwante bitochi manyiti na gotebiri mono njiro tebi abantu bete bakore bagende banyore bae omanya konte ibono okonte bibunango igente kinkiriye kon true nege kon so usually inferiority complex nero and tinta ke timondo uma the last time kana gukwana kana nya tumundo kumbuli ngaki nkikeri kwale gukwana kama tebi nakina kwana ke kana bokere igonta ke the next time onye gukwana buli monga difference sinjire wese executive ye county nde to mu secretary ga ndatine president wa ikaranzega tubaboli naye ngikegendere muramo bokora muri mirimo mama gente kenyale bakwanete kanga muri yamo no maene. That is the next thing. That's the next level we are taking it because ekorokoretire ngana bune yiga abanta mospi nko batore right of reply. Yes. Kwikatobanje abo bakari ngento kieke. Barubarete tobategerere nsemo yabo ngicha ko ngarende igono igwete. Bono igento nkere ngona kweboria ngorega bunankarasita. Ekero monto kwa mixed expectation. Igogo ita kwanyomire pero nyomoso bota itoche konyora abana wakorire nyangi twagire mechere twaterire nde nyangi ya sabali ya mabuko enyangi ya magi ebenya orobya bono kwaikire abana brogote nyasago korwa tali yaye kwaikire ngaro moso bati kwa inyuma mwakoriro mwaka yomo ibire tato mwana takale diki igoko mukyo morito moso bati yo
Ndagete gotebiga uno murandia yes ebinte biga digankote ibona muna giuji kiaba umuntu in the first place unabona for example umuntu nabakanyuma ko bamali okaroto musubati gete ngabo kumuikiga iga so bona banda mbache gogotene nkia ekero kwa letro musubati ye kirega kwanyora mali ali tali gokora tali goja my friend pake kero mokanyore tabana igo gotema jirende yonsi oteso musubati uri akurwero sababu in the first place mwanjaine na mali gwata geta yota rochi that is what is happening in Kisika igo bono igintu mu pastor akuri goteba nkiringa bantu abachoretwe mbabwate disability at heart mbabwate kerengereri kigo chikokonya abantu bali no borema igo babwate kerengererio kigo chikwerwanirira boka tinta gitigo itabera na gose kukane kiagera ntuto ko ban equal opportunity lakini rende ekarto ko rangi mechando igiro na gotebeti pastor. I've had a friend here kurukisi disability ochites akakanase kero kikanaste agatebera no position agatebera no position gochi asobora ibuli bokarteki boro tukamubulia maswali tukamubulira nda ekoro opposition to kurenda alternative leadership. That's what the question we were asking. Bona George ngina nayo jasole na yenkuboliga mwari alaziringo bora yo mwacholete mbuligasi mbua chiteboka babuno rwakirwa Babel bali ko iwano tata ebunte nyundo olete gesumari mondo gote tata nto baeria omnyoka roje kuya mache bone kero ya birigo na inu no muliga na kuboliri kale bone moko ndera etoko ndera kobera seme chandeje omurali yes nchebunanje George nchebunanje mbwate disability my issues ya disability at heart yes last week part 1 nabangete ngende KTRH issue nene nale ko bwate kuchororo timati ko senonga liba kanye kwane ekero na irwete ko genda igona atagete ngende bunanje sababu igente kikianomi kiandomire ngende mboreri omulemafu othio tari kunyara kweboreri yes ekora that is why I'm called the leader igondo mura indi present bali batari gokora kunyara kweboreri yes mbeli ogiri yabo yes ngende njiko boli over some issue very touchy ina nenda kitonga chingaki nkwanire ngoye kwanire ole ekero nale kweru go chigali it means nale go sacrifice go jakero mo gukone na kirigento ntige besa yani nale ko gokora nale gokora ndine le piki ngene baka KTRH mbero go sinali tukori makwando le issue iyo tindigiria abana bane eseki sababu mole mafu nale nalo leira mabero go chuchandika igebinte biga ese county yeito etutagite tobabara itokwerwa tweru tomanye bosongo chiobisi ekero kwa chiobisi gete kwa bodi na bono ntubwate bill ya disability fund ya Kisii county bill ya ite kale lakini bono abane babateba mbono bakonyeti nkiango bakora kibinte binge ebintu bune bintu byento bigwate toboli kuna kitoboli naki nayibona ebintu byachete nayibona kibasi cyabale mafu chiko na Kisii county na bintu binde ebitolengete na otata obistori ko genda limo obisi ko tale toga enda no muntu liyo omusubati liyo chande te mujaji eze buku akoja kumorokera liyo kalioka pako mujaji liyo gacha kwa sanga ki moye buronge bwaye ngo chikotere kendage nanse no ali ngo chiko soka ngo sokane domera ngesiri tiga mo buronge bwaye gusinantikane bono na bete kire tomenye Kisii county chigo bisi tosumbwa abantu abapaka bachikoranga ki abantu abakene murayo yo igente kinagitagete igobone sia ikire tutebe gwa ikira sokoranga bone sori abangire gokora tiganso kenko ngonte mirango na kinako boli ogere manda sikunyara okay njeno murai so you have decided to give an alternative leadership yes yona kwane kesonge kiagera nindo choyo moto hotema goto follow gaiga ko ndikira sireni ndega iga okorokunga Linda Saenyi igagonte binga Wilba brother power na kuona vizuri sasa tima diko seneo ale ose wasenikishu golise gale Trans Nzoia yandenga Linda Saenyi niko
Chitale na ninafanya kazi Uasin Gishu. I'm a person with disability. I love what you are doing. Hata kama mnaifanya kwa lugha ya mama, at least I can tell mnaongelelea mambo ya walemavu. Akoro kulinda saenyi. Madam Linda. Linda be blessed. Hapo sasa hiyo ndio inatangwa Ndizi TV, na Ndizi TV ni obwansu bwa Mugusii. Bwansu means utamu wa Mukisii, sweetness. Esukari yo Mugusii. Onsi omwancho muligalia gwetera Ndizi TV obwansu bwa Mugusii. I'm just happy karo muntu nyara ndigirire tikuru atambeiga. I'm happy. Gwetera Ndizi TV obwansu bwa Mugusii omwancho muligalia sembeo obolema se obogima ndeno mukundikane George Muraramanani wahenderete kuleranga Kisii County igetigarete magega Kisii County teteri aseta kire kobera omu pastor tima etinga abantu mbalega wataka kuligote muno muno muntu mu secretary Nicodemus ontomo oyo amwire ngabonera ninkako karaki agogo digaye ndabe atimuke nkago tumuka urutikiro muntu aramu atimukenka ngikira abe Kisii County santo etwari no bora Kisii County gote yaeli one bintu bi umanyete let me tell you I want to give you a very good example of the Bible story. Yes. You know, when the devil is dealing with humanity, you got to make you go divide and rule. Divide and rule no ko gosama anto maseberekane oria to ka aria nyolerwo kalibwieka abantu ababa ngaini abantu mbale chingwa abantu ba graduated goro yamangana corruption ufisadi batagete kuria se batasimegeti komesa se batasimegeti bagogete sana ekero baigweta bale mafu bakorete ki babogekaine banya komeno boke buli bale mafu but again I want to warn these people kero pakankali kokwana iga again to get ku disability is gradual they will also graduate into that they will graduate into persons with disability. It's gradual. You can graduate anytime, my friend. Okoso kagamambi marogoba, you are a person with disability. Ikoli yo karabara ibari disability bako beke se list. But tike koli ebintu byeito bago tubagana. Bamanyenga ebintu bire meant for persons with disability. Ebigwente koiru to the right channels. Lakini pastor ora bwatirire gondo chinga wasire kwatu no moika wasire kwa wasire mwato komachiko tebaliru yana kubutulira njira aliwande kwa now pastor yes mbale bago teba iga wono bunoli gae no mugaka no bwata abana bamurana baise ketariba ero weresa konyoranga abana bako ba obole mu barabo misuse baboni no bai ekero bwata abana ndagete ko bawo bolimu komanyanga abana bache uligise ko bawo bolimu mbugo ko bakwa Wilberforce dikanko boli Wilberforce yes ko bwata abana batano yes kaki abana batano bako imuki bolimu bachikoni konsi batano mbona yo mo maybe ole gatiabu bwata keranga ryo koraki kyokoni na ende keranga imuki ko jikoni Uikai cha saba bande babe amo bamenya ko sokina na bano na abandi bawo kana ngakiti kanto raso kina amba oyo mintere ne big bigata de diko kugora uri mu bana toka mwa ya tura atige namba tura bakorereka swali tali bonse mbale bako reasoning aki na ende tali bobeli Wilberforce yes muno moiboli yomuya yes to karasi abana bawo so batabi na kia inuna abana bane yes ninta kitiko bawo boli yes lakini na oboire na muraba sekoni bono ndagete monte binga kimoko kora ko bobole mabora bunko bahande ne right ino mba right ino ka kimutari ko ngashwanga muri ku chikoni mutari ko ngashwanga muri ku chikoni egere mbawo bole mugwino kero munda akora ibintu byaye gekora mwikire myaka yo kwa bole umuchando guri ga George Pastor Minto abana bakoro ku disability Kisii ekaro bakorangeli unaise gosisa ko bali nganjuo kale mugaino ngakoreteki meeting idaraji go chaka tazali batakire kwarana Paka meeting iteko koraki endo meeting kote banekega sorry what I mean to say is this disability Kisii mubaka ine from the word go wana oneka no munda ta akobarigia tama etinga ko koraki ndo kieke because this is my own research buna konyora Pastor George allow me to use your example Pastor George igako tatebe agwetereri let me use that for lack of a better word
George ikagwe kolibono nero muya nererira ika nero yo mwabo nyasaye nero maeta mangana disability omuchando oendusa Wilberforce otematu Wilberforce konye nero kalire buraibulio bokoro nero kalire yendo gete kiri nero konye okoliera mubunge bwase gete nero konye okoliera Wilberforce kungake George mbale ngena nyancha mamuina alia ukwana bale ngamangana agentoki a disability Wilberforce muna karo mwango nero liginyancha ama baba nyancha mu minto kakite chochi na chocho moy gento kia bare magaki na ikioria uri mbura nembe bamasagiro baba ikakugekore gaki no entara change iki oroche George ikarangire tukuna nyanchama wakachiko kwana Wilberforce akawe nyanchama na George bakolire meeting Wilberforce nyagweta gati akabekerira anse ensali machi onoro muchando ng'abantu abanogani ko banyoro babekyamo tayari ikobwata mindset nga njojo lengo wekangende mutache nalinda ete nyake ntabole ngo president abana ko kweri kintabo ntabole ngo nkwenda mutache nkoleki nti mutato keranga kiende hamwe geso montara abarangiringa abana banencho mwara acha noenda geko mwara ikaransa oyo minto morality gango tebigenteka yes wako nilingana liya sana yes ntakete kwa example kiani yes nche nkuru bonchali yes onchali ni ndo murai yes sir nande onde deputy chair yes akeronde deputy chair ya bonchali yes okay kerombo ate DPO internet tese county yes I'm very loyal to my chair yes naende chair onye tayo na ndio kango go preside over meetings yes igo tingo irali bagalia chair ya nenga nganje gusenke manyi gusenge tarali gusenkoleke inki geko gerango kwana mangana ya igongo kwana mangana ya okoba ekero tuarangire tigwas factions tukabeka we differences aside amsinse tukatebona tikatuira ne baturae actually na kindo cheke bwente kokoleka nana kigenderete nchebu nanje Pastor George na bege tamsinse nkaira nanka ngachoruoro no inde nkurako no ene DPO yane mono ngateba tinta kitikoroleka na igura mono tigane ngende chini ya maji yake ngeo bora iboro bokolegas lakini kana ibule gento as my DPO oikangi channel kigenda ali se president ya yani lakini ngokeira nate bigwo gokereta su igende kige kondoma parodi egento kirega nkelinga no nyanya kibako Joseph is my very good friend yes he was the president yes lakini kibako tanya gutuka ande otene negosenkene na natagete nerega chita kande na embono kurakira ntori simio ntenga ndego de jendi kereti na bakora na muboli bono turarigere liga biachire roche odite yokora kende nkiro ali twakonya nkito takoriria abantu abatu ikaransira baru tubone nkikiasinya at the time I was telling my president omurango oli osinyire kuigoka otago tetoke ndo rinde tuikaranse sikabo litukorigima tosaba kuigoka muno Paulo Nazira tosabere muna Paulo Nazira basabe ngapana ngabona rindo maete nimbange nabange time chigenda tokora kogenda surely umuntu gusumboka ngate no mulemafu ebinte bigenda tokoreka no muraria igo nale gusaba igasi ritaria Yesu utarekera so gusaba naro kobori Yesu wali inki mokwoboera korosia an alternative era konya abantu ba Kisii County akonga example ga gonte bingomanyete no iserekere shimuna mosiriga konyale kanaro umuntu obe serikali ime oikasegete onyoranga boli serikali te kongira bunangoreteki bunantagete umuntu akaronga kweka mataba bana siasa gati nikone mwana siasa aganga nyarebe arenga se serikali ngakita kararinto mbiri ko yenda biya akata chance akanda n'abafuasi baye agachaka alternative korumuino akubulinga abantu ba Kisii County abamwaro rere mechandeye ngimugona goterera ko nyomba iga na nyomba ye muna goterora abanyene mbakoreteki mbaroro nkimuta gusikira weshimunu mwaga chaka nyomba kona kabage sasati lakini kana gocha bumba igo kakonya abantu oyo mintu yukwana mangana maya okwana mangana maya sana lakini njenda ketiko teba iga inche gonkorwa ward yane no president yane gokoraki no ekurwa George Muraramanani pastor tinta ketindole kananga ninche nkurwa ni president yane uyu kuri ward yane again tunta ketiko kora buno mukunde kane igonta ketetoiche tole tabanta on board abantu babone committee kwanza yes turara babori naki
ekero mutari yamo twabachorete tukabatiga amo motokorere ngai mugutuire aya ebintu twabachorete motokorere tutebinge biri mwakorere ki mwa completely ne bibi abasinyire mototebi tubakonye kubwati because now ekero and I wish gente go kebanga bwangu tubareta bagusinyanaga bakwanga bono nsoka ujisi kutorosi no nesa igikia baba no linki tutarose etogutiga abantu babo kutukirwe engana rega iga ekombeta nteto kwa second sarasini usudeke ya moyo yekwanire mbarega bakorera mikanga senge njemi chande yino no ne chi body esemole chi sukuru okosanginga bono murotu ebintu ebyombe ne bingo yo montarange kisinge njaba tetezi bataya go chikolipote linga no mwantu mitororo tini bakoraga siri na akoreteki na ile tu arore gombwatira amagoko ngakiura kwanire ngane yero ingane yumura likwaretire neligiye mono no muntu oli boli ga actually ne chando buna boli go muntu yokora ni chando igandikira igakoro kunga Evelyn Ongano from South Mugirango Enchoro oyindo chenga bono ni charo le mechando ngo yetere skuru gete omura litiga ngo tebi ganchorire board member ye skuru okay gayo eru example bono to ko gandu example ko kina kiki abuli naranga ninche bono lakini no Mugirango lenga yawo chikomanyira yango alisito skuru nere nchorira ga primary yanka ndebune board member na ende zaidi yoko be board member nkamanya ko chorwe se committee ko request committee ya infrastructure committee ya infrastructure ma dana udili na magendero yes ebintu byonse binere ko tendering nere ko kiregendo lakini okabona ndo muiboli gwe skuru eyo chinza chindengo tete aba iboli ngabami ndo ko baita mure mono bahororo beli yango bahororo beli egento buna kelia baka bata betire obo amwakanga Israeli kabagekana bami bahororo beli na bondo Doris Kerubo go tebanga George Manani genderera igo gwetera Ndizi TV yes baontoka bamanya go tebanga George Manani inko moro kitule inko murusi tole board na ndi kwanza oya to chandite ne kanwa to bwate so ko report kera mu I've reported bono igabuna as we speak na exhaust all the avenues gekora na kile uko no kwere we division as a disability as a body agotometo ma disability is it esingenjo mobege kaine bone mechando no nyore mechando iko kuburu mutetezi kiagera ikyombeke gotometo maete ntagete ngotebyo murariga yes nande bone gente kuchigokere tabuya ntunto bwati body ya disability gototoma chi board intu okwerwanerera kwetuma twanya konyora body gototoma kwa tigerabu ntu to kwerwanerera tigerabu mu kwerwanerera yo liga sinire gatokora tigerabu ntagetenko urwe mangana yo moerio ndochizeka toto mnyokigaria and I will organize and call all of you here yes. I'll call of you never ne keumbu to kwa leta mtu kwa ne keumbu egeko bakebe tigatoche ngento ngere ntagete kuona kere very it's a very burning issue igoro ya ingegitari yetu ya KTRH amangana ya assessment y'umuralia kaki egente kigantu akerese tis public participation ngete lele tu abate ya KTRH issues ya health tukarezi asomo siyo akinta tebeti kende tualenge naba abali tualenge nabarabo okay actually egento ngere kagendere KTRH bono gas we speak chinga kichi assessment omole mafu gakari gukundo rwebese ntambe yatabwati ngo akere sabo moralia una bono nchembo ate michando ya maiso ngende korre ophthalmologist nte bigundu 1000 mmanya koru 300 choko liru bechabere 1300 300 asenaru liana iko na tumeka maybe 500 200 frongo tumeka kibasa chinirenga almost 2000 ba menti le bono ka KTRH as we speak monto ndiko chokora assessment igago sabu 300 shillings okay kibasa chonsi renga chaikire ya tani 2000 cheka ni 2000 okay bono omole mafu ngaya kurus chibese chamanya uchokora assessment abantu baitongo ikabale asebatari uchokora assessment because ye chibese pastor that what rego make a date with me I'll tell you who to bring on board yes engakiende tokubanga wango sana abantu abonse no banya gitari we'll bring them here ekiagere ne platform yetu ya disability bana kweresera amangana issue obisi to ya national council yes ono chinza chiari rega ali ndoche ni matenge national council kisi office tebwati monto kaki pastor nyanjire tugikorera abo job nko ngitare ando ngitare ga news thank you for very much sengen chojo go cha notice ya bango na and kindly be always available ekarato taka
incho tukwanira abantu baliana tukwanira abantu babonchari n'abalemaru bakisi omwancho murigereria gokwabeire kurigeretie omuroberi bobalema ase obugima nabwate omugaka omupasta omukunde kana George Morara Manani oyo kwanda mangana atari make agererete chikurigia abageni bande gocha somwe banyako bawe defend gose gokwanira amangana ya anyarire ko bagakoreza omwancho murigereria ngani ntwania so balema nande abalemaru bakisi omugusiga goteba iga irangurunke irangurunke pobisa bamuraba kisi irangurunke pobisa libagari abose abo twabwaterana ensemo yechibicha na Mariogi yo mintori sase Sara Mumanyi bakubwaterana na Abigail Nyantama naboigo ensemo yemanyererio Lydia Mose nchino moralio Brother Power Jared Wilberforce bye bye.